Bon, ta asina ku en bèrdat nos a sigui kombersá tur e dianan ku a pasa i nos a yega na un koalishon di seis asiento kaminda ku bo ta bai haña ku e koalishon lo ta bai konsistí di frakshon, a bisa di MPB, òf partido MPB, partido IPB, frakshon Rafaela i frakshon Bernabela. Ke men ku esaki ta pone un stabilidat kompleto kaminda ku nos meta ta huntu pa nos bon traha pa asina logra lokualnan ku ta bon pa Boneiru. Ke men di nos a hasi esaki riba e mira ku Boneiru mester di un gobièrnu stabil i ku nos ta ban traha huntu pa desaroyá Boneiru. Esei ta e parti mas esensial i den kurso di awe, wikènt, otro siman nos lo kaba ku e detayesnan kaminda ku nos lo presentá un un idea kaminda ku nos ta ban pone puntonan di prioridat ke men di tur dos partidonan i tambe e dos frakshonnan independiente kaminda ku huntu nos ta bai delineá kon nos ta ban sigui traha den e dos aña ku a sobra aki promé ku elekshon di mart 2019. Señor Kroon, e parti di konstelashon di diputado ta keda meskos, e tres diputadonan manera ke ta den momentonan aki? Bon, nos no ta papiando di esei ainda. Nos tin ku, manera mi a bisa bo, nos tin ku bai kaba den, nan a bisa atendé partinan den tur e senonan i pa asina nos por presentá kiko ta bai bira e lokual ku ta bai sigui den dianan aki. Pero na promé lugá e lokual ku nos a hasi pa trese un trankilidat i un stabilidat den gobernashon na Boneiru. Tin rumor ta sirkulá, señor Colon, nos ta puntra algu, na momento ku tin rumor nos ta puntra e persona konserní, doño di kurpa, señor Kroon ta bai bira diputado. Esaki ta bèrdat, sí òf nò? Laga mi trese esei aki dilanti. Nos no a papi'é ainda den partido. Ya, mi tambe ta tende hopi kos e dianan aki. Pero laga e momentonan sigui desaroyá, anto nos lo bin bèk i ora ku ta kla kiko ta bai pasa na finalmente nos lo anunsiá esakinan. Korekto. Kada bia ora tin un insertidumbre den polítika e ta ferfelu pa e pueblo, e pueblo ta deskonfiá e ora ei den su polítikonan. Señor Kroon, nos, e pueblo por ta trankilo te ku mart 2019 ku un gobièrnu awor sí stabil? Sí, claro, nos por ta trankil, p'esei nos ta keda riba locual cu nos a bay eleccion cune na 2015, cu nos a papia di stabilidad y union, y si bo tin e dos cosnan aki, nos lo por yega leu. Y ta p'esei un di e puntonan basico ta e stabilidad cu nos ta boga p'e, y mi ta kere cu tanto partido MPB y fraccion Bernabela y Rafaela, nos a compromete nos mes cu esaki pa bay tin trankilidad y stabilidad den e proximo 2 aña.